ten, że już błysk dalej idzie. Ewentualnie będą efekty błyskawic. Wkładajmy 5 minut temu. Idzie? Wyłącz i włącz. Wyłącz i włącz.
godziny, to dzisiaj będzie, pobyś to przyspieszył 10 razy, to i tak ciężko będzie kurwa pojemność. Nie, że mam 2 czwórki. Jedna czwórka mi gdzieś zginęła. Teraz muszę na willach na pewno kupić 1 ósemkę. Albo 16. 16 tu są. Ale nie wiem, czy mi 16 pociągnie na to. Dla zasady, raczej dla pewności piąsenki. Sprawdź specyfikację. Jak ci nie puszczę, to tak ale pojadę. Ekstremalnie. Dość szybko raz. Dobra. Nie mam kasy na razie. No już kostówki. No właśnie. Dobre piwa mam. Dobre i niedrogie. Nie kopią tak w bęben, kurde, jak nasze polskie. Za nosem? Nie, sobie. Ile to masz procent, kurwa? Tam? Ile procent? 4%. Nie starczy, was nie potrzeba więcej. Może ta degustacja nie była. Ja, nie wydegustować, no. I co, i kurwa, i ten Leo Express nie waży na tory, kurwa, no? Co? Leo Express nie puścili, co? Nie. No to To kombinować jeszcze. trzeba, tu kurwa, zaraz pierdolną, zapiki. Unia Europejska podejdzie i rozpierdoli całe PLK w pizdu. I kurwa bardzo Jedna dobrze. skarga wystarczy. Siedzą kurwa kutasy Skarga, w kuna biurach będzie. i myślą kurwa jak ujebać trasy zamiast kurwa robić szlaki. Tak, Ludzi z przyciągną do kolei, to nie kurwa, bo im się nie opłaca kutafonu jebany, to siedzą pierdol kurwa w stołki, biorą w chuj kasy Ale zobacz, ale kurwa- i gówno robią. Ale najważniejszą trasę Warszawa-Łódź, kurwa, wykurwili, wyjebali na 160. A ja ci kurwa mówię, że jak będzie pendolino, to będzie leciał na Łódź. Poleci na Łódź jak nic. to za... Bo weźmie kurwa taki pieprzony Nowak albo inny kuda z transportu, to w ogóle ten powinno powstać nowe ministerstwo transportu kolejowego. Jak kiedyś było. No, tak jak kiedyś było, dokładnie. No tak będzie, bo Jakieś to każde opóźnienie pociągu było do ministerstwa od razu zgłoszone. A teraz jest jakiś kurwa ministerstwo transportu i go chuj wie czego. Ty kolesiostwo, I budownictwa jeszcze. Kurwa, same Siedzą kurwa, kurwa, co się znają zamiast takiego, nic, kurwa. zamiast Nowak się kurwa wziąć do roboty, to siedzi pierdoli kurwa na Twitterku jebus ich pierdolone. Patrzę kurwa co miesiąc na tam kurwa. Myślałem, że transformacja zmienia, to jest taka sama kołąta kurwa jak ci się... się przeczytał w gazecie czeskiej? Że miliardy kurwa koru idą na... Gadał ci to dzisiaj? Idą na remont kurwa koronowski. Bo Polską kurwa rządzą pierdolone Żydy pod jurysdykcją jebanej Ameryki. I kurwa w końcu Kim Jong-il by mógł pokazać, że ma jaja pierdolnąć bombę kurwa w Amerykę i rozpierdolić to w pizdu. Rozjebać Izrael w drobny kurwa mark, zrobić kolejny Holokaust. Weź to tak został kurwa. Przyszli będzie kurwa. Ja wiem, że jak się pojawię na terytorium Stanów Zjednoczonych, zostaje momentalnie na przykład za swoje wpisy na Facebooku pod stroną Izraela i Stanów Zjednoczonych. No, jak będzie zaraz kurwa, dowód kurwa, zaraz będzie Nie, jestem personalny brat na terytorium jebanych Jalkesów. Złodziei, pederastów, pedałów i debili. No pokójcie do Ameryki, wyjebane kurwa. Ja do wiebusów z Ameryki jechać nie zamierzam. Chyba że wybudują tory kolejowe i puszczą przewoz regionalny Interregio. Coco Jumbo i Obama. Ile lat im Polska dupa liczy, kurwa, a oni nawet nic nie umieją znieść, kurwa. To co to jest? Nie no co pedały ja tam. Nie ubliżając gejom, bo to wiesz. Pośmieszają się, kurwa, tylko wszystko. Ten zaś, kurwa, pierdolek, to jest alk, kurwa. To. Kibic, kurwa. I dobrze, niech leci.
Ty kurwa chlapie, kurwa, żeby paść. Ty kurwa, weź ty kurwa idź, pluwę se pierdolni z Pilskiem i chuj. Nie, a człowiek mi, no, do Zielonej Góry. Ale mnie zostawi słowo to kurwa iść. Jedziesz z nami parkiem czy nie? Nie, ja jadę na Warszawę. No nie. Nie to nie, łaski bez. Jadę 20 do domu i do Gamczyński, cała trasa do spania, Bachus tak samo. Tak to ci wchodzi kurwa widzisz. Nie, ale Jest, dobre piwo, nie, piwo, Dobre wiesz, jest. dobre piwo, niedrogie i mało procent alkoholu. No 4. A ja nie lubię w Polsce. Także opłaca się robię. Kurwa, to bym kiedyś robił jakimś kurwa tym transportem kurwa podjedziesz pod kurwa kontenery. To ma otwieranie. Hej. Station? The next station. Czerwone bary, czy nie? Nie, godzina nam została niecała. No godzina, cała równa godzina. To jest karolowskie bary, czy co to jest? Czekaj, nie wiem. Kawary jakieś. Kawary. Kawały. Znajdźmy gdzieś taki rodzaj samochodowy. No. My mamy bardzo dobre służby do fątek, nawet peronówek. No nas popieprzali kurwa słupów jak zapałek w gówno i zadowoleni. No zaś link stoi. Znowu? Znowu stoi? Zajebisty jest ten problem. Mogą chyba ci smakować. Dole ten, a nie odmian chemicznie i procentową No to ja się delektuję, tak? To wiesz, puszki wypiłem, to już ostatni jest akurat. Ile oni tych linków są Weź tam, zróbcie stop. Okej.